Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi farada alainal hajja wal umrata alal mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihi wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lallazi bi Bakkata mubaraka wa hudal lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Ila akhiril ayat. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ma'asyiral muslimin, jamaah tarwih yang sama-sama berbahagia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Malam ini tanpa terasa kita sudah berada pada malam yang ke-19 perjalanan ibadah Ramadan. Itu berarti bahwa kalaulah panjang umur kita, kurang lebih 10 hari lagi Ramadan akan berangkat. Dan tidak ada jaminan apakah Ramadan tahun yang akan datang kita masih dapat. Duduk-duduknya kita malam ini pertanda jawaban doa kita tahun lalu diterima. Sebab iyaro tahun lalu kita berdoa, kedai Puang, utemmerrini bulan suci Ramadan tahun ini, palampeki umuruku Puang, berikanka rezeki Puang, supaya kudapai Ramadan tahun yang akan datang. Ternyata jawaban itu diterima. Dan alhamdulillah, ini berarti bahwa ibadah tahun ini diusahakan jauh lebih bagus daripada ibadah tahun lalu. Pa makkedammai Puang Allah Ta'ala, upalampeki umuru'mu, nadapi Ramadan tahun ini, namakkotomma tu pa ibadahmu. Lebbi sisewwalano matu ko pura Ramalang. Ya Rabb. Jadi tinggal berapa hari lagi ini, insya Allah, dan ada kemungkinan, mudah-mudahan ada kemungkinan kita berlebaran tahun ini berbeda. Ada kemungkinan. Tapi walaupun begitu, mari kita maknai perbedaan ini dengan bijak. Sebab iyaro Nabitta makkedai, "Wa izahtalaftum fa alaikum bissawadil a'zam ma'al haqqi wal ahli." Kalau kau berbeda pendapat, maka pilihlah pendapat yang terbanyak, benar, dan ahlinya. Satu contoh, 100 insinyur, na 10mi ulama, berbeda pendapat tentang masalah kunut. Tega elo jeccoeri, 100e atau 10e? Pasti 90 ulama. Yakko dibale'i, 100 ulama, 10 dokter berbeda pendapat persoalan penyakit. Tentu yang diikuti dokter. Kita di Indonesia ini, insya Allah, hari Kamis tanggal 20, koniro bakkumpulu mengadakan ru'yatul hilal, engkani koro majelis ulama'na, engkani koro NU-nya, engkani koro Muhammadiyahnya, mengadakan ru'yatul hilal, menentukan 1 Syawal. Jadi kalau kita mau aman, ikuti mi pemerintah. Wa atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Tapi jangan salahkan yang berlebaran di awal. Jadi mari kita, kalaupun kita berbeda tahun ini, mari kita maknai perbedaan ini secara bijak. Insya Allah mudah-mudahan tidak terjadi ji. Bapak dan Ibu yang sama-sama berbahagia, malam ini saya dikasih judul persoalan haji dan umroh. Di dalam Al-Quran, turi lalenna Quran, Pak, ku maccarita haji tauwe dan umrah, makkedai, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Ano? Makkedai, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Iyaro bettuanna, sempurnakan ibadah hajimu. Jadi kalau Al-Quran bicara, yakko Al-Quran mengisyaratkan, memerintahkan bilang sempurnakan, berarti engkaro pale tau lokka haji, lokka umrah, de'na sempurna. Pak, makkedai Qurangnge, sempurnakan hajimu dan umrahmu. Berarti engkaro lokka umrah, lokka haji, de'na sempurna. Nappa rimunri koro makkeda lillah. Iyaro rukunna sellengnge, Pak, syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah. Aqimus shalah. Wa atuz zakah. Wa saumu Ramadan. De'gaga koe napaccoe asenna Puang Allah Ta'ala. De'na makkeda, "Walillahi aqimus shalah." De'. De'to namakkeda, "Walillahi wa atuz zakah. Walillahi wa saumu Ramadan." Tapi ketika berbicara haji, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Sempurnakangi hajimu, sempurnakangi umrahmu semata-mata lillah, karena Allah. Padecengi niatmu. Jaji iyatu ko lokkai tauwe umrah, Pak, lokkai hajja, padecengi dolo niatta. Pak, iyatu niat-e ada dua. Engka riaseng niat syariat, engka riaseng niat hakikat. Iyaro niat syariat, kopiro diucapkan di accoe, itu syariat. Tapi kalau niat hakikat dari sekarang, tanai aleta keda aga sitongeng-tongenna nakulokka haji. Iyaro niat ero, niat hakikat iyaro. Aga sitongeng-tongenna nakulokka umrah. Lokka kagga umrah, jamma elo ma riaseng keda maega doikku. Pak, maega tu makkoro. Lokka ka haji, elo ma riaseng makkeda ko lisu ka matu, de uelo giling ko de diobbi ka haji. Tanai dolo, Pak, maega tu makkoro, Pak. Tea giling ko de diobbi haji. Ko makkedaki Deng Bollo, de nagiling. Teke Haji Bollo keda oe. Jadi ero padecengi niatta. Lillah. Makanya, "Wa atimmul hajja wal umrata lillah." Niat, padecengi niatta. Karena iyatu hajjie, umrae, tellu ibadah terkait ko tu. Engka diaseng ibadah kalbiyah. Engka riaseng ibadah maliyah, engka riaseng ibadah jasadiyah. Iyaro ibadah kalbiyah, ibadah hati. Ibadah maliyah, engkapa doitta. Ibadah jasadiyah, fisik, mampu paki, sehat paki. Yakko kurangi dari tiga ini, de' dilokka umrah, de' dilokka haji. Pa engka tau maega doi'na. Maega doi'na, Pak. Sehat tubuna. Tapi iyaro atinna de' nengka lettu ri Mekka. Komiro nra di Malaysia. Komiro nra di anu, di Bali. Yakko makkedaki mballokka ri Bali, mballokka ri Malaysia, kedelliattoa tike. Ero, pa maega doi'na, sehat tubuna. Tapi obbi lokka ri Mekka, tea ulu tea aje. Kedang bapak lokka umrah, mballokka haji, tea ulu tea aje. Pa iyaro atinna, de' nengka nalettu koro raro. Engka tu tau makkoro, Pak. Engka to tau, engka iyaro wenni-wenninna millau doa, kede Puang, arengnga dalle kasi. Mudah-mudahan uwita tommi Ka'bae sebelum lisuka ri pammaseku. Sehat tubuna. Tapi iye kurangnge, de'ga doi'na. Iye maegae. Sehat tubuna, wenni-wenninna millau doa, tapi de'ga doi'na. De'gollong mala. Engkasi doi'na, maega doi'na. Atinna engka selalu ada di Mekah, wenni-wenninna millau doa, pallasa-lasassi. Nah, ini ibadah, ini ibadah fisik mampu. Jadi engka tu ibadah semata-mata fisik. Termasuk na yahe, Pak, e. Salat ibadah fisik itu. Massumpajang gerak. Haji fisik. Kamain ro, ko lokkaki maddempe, pergiki melontar, wukuf di Arafah, di Musdalifah bermalam 3 hari itu. Apalagi tahun ini, Pak, tahun ini insya Allah perhajian normal. Yae makkukkoe jamaah hajinya Pangkajene, jamaah haji Pangkajene ini tahun ini yang berangkat, iyaro mendaftar e di tahun 2010, bulan 11. Jumlahnya 287, iye taung ellokka. Na daftar tunggunya 8.000. Jadi kalau 10 tahun yang akan datang, nappai cappu 3.000. 20 tahun yang akan datang, nappai cappu 6.000. Na daftar tunggu 8.000. Padada. Jadi ko umuru'ta 80 tahun, lokkani mendaftar di Pangkajene. Nalle tu kalimaki mammaling-maling. Mattaksiani tau na de'pa taluttu. Itu yang berangkat tahun ini ibadah fisik. Haji ini ibadah fisik. Tidak ada kaitannya dengan harta. Tidak ada kaitannya, yaitu sumpajangnge ibadah fisik, tidak ada kaitannya dengan harta, de'gaga kaitannya dengan biaya. Sampai detik ini, de'pa tu gaga tau makkamaja, disuro makkamaja gara-gara sumpajang. De'gaga kaitannya. Keda tego pole, ke pole ka massumpajang, keda waja ka. Ndak ada. Karena ini fisik. Beda dengan ibadah harta. Yakko ibadah harta itu sekke, semata-mata zakat. Tidak ada hubungannya juga dengan anu, fisik. Nah, ini zakat. Makanya makkeda itu Korangnge, "Khudz min amwalihim sadaqah." Iyaro dirasa sadaka dari kata sidqun, jujur, lapang hati. De'na makkeda itu khudz, alai, ambil. Jadi bagi orang, de' to tu semua hartata nikmatnya Puang Allah Ta'ala narekki, mesti dimasuk sekke'na, tidak mesti. Tidak semua itu nikmat, pendapatan, apa yang dipakengka, de' to tu de' dipassu maneng sekke'na, Pak. Ada aturannya. Itu kalau tiba mi haul dengan nisabnya, wajib tu dipassu. Keda haulnya siaga, Ustaz? Kalau cukup mi 1 tahun, sekke. Nisabnya itu 85 gram emas. Yakko sekarang emas seharga 1 juta, berarti yakko engka waramparatta kurang lebih 85 gram atau sekitar 80 juta, dan itu berkembang, wajib massu sekke'na. Yakko de' naissengi, pauangngi. Dipauangngi artinya keda massui sekke'na. Kalau ada yang pejabat wewenang, pergi ki tanyakan. Karena ini kewajibannya mau diselamatkan. Tapi tidak semua itu harta harus dizakati. Pendapatan harus dizakati, tidak. Pada rekeng otota. Harga mobilta itu ada yang harga sampai 300 juta. De' to dipassu sekke'na. De' namassu sekke'na, iyatu pajakna mi dipajak. Magai? Sebab ini hak pribadi, milik pribadi. Tapi kalau mendatangkan keuntungan ini, koniro massu sekke'na. Ko dipake mak rental. Itu. Pada bolata. Engka bolana bermiliar-miliar. De' tu namassu sekke'na. Paling pajakna mi. Tapi ko diappassewangi, na keuntungan mencapai haul dan nisabnya, wajib keluar zakat. Iyaro ku sekke. De' nawedding di. Makanya bilangi sadakah. Jadi keluarkan orang yang tahu pas, nakko naissengi sitongeng-tongenna pentingnya iyatu sekke e, namu de' dipauangngi, alena langsung lo kapparengngi. Karena itu berkembang. De' gaga tau massekke rugi, ndak ada. Seandainya iyaro zakat mal sama mi posisinya dengan zakat fitrah, de'na naperlu dianu. De'na naperlu di, aga sih, disosialisasikan itu. Pak, mantaji bandara daging ni kita semua bahwa yang zakat fitrah itu, yakko de' diwajai, pura de' ritarimai sumpajatta, pura de' ditarimai puasata. Nah, ini zakat fitrah dengan zakat mal. Ya, ini yang kedua, mensucikan. Jadi, jangan, jadi kalau kita sudah keluarkan itu, kita sudah merasa lega, sudah merasa plong karena sudah bersih harta yang kita miliki. Itu ibadah maliyah namanya. Karena saya juga kebetulan di Baznas. Pak, makkokkoe, Pak, masyarakat e, de'pa tu naissengi tegae Baznas, tegae Basarnas, tegae Bananas. De'pa naissengi. Jadi parellu pa dipauang keda iyaro Baznas, iyaro Baznas pada iyaro posisinya KPU. Iyaro KPU khusus mengurus tentang pilkada. Pada to iyaro Ombudsman, khusus yakko Ombudsman itu mencari penyalahgunaan dana. Tapi yakko Baznas semata-mata mengurus zakat, infak, dan sedekah. Jadi, iyatu sekke'e ada yang berupa wajib, itu mi yang dibilang zakat. Infak itu sukarela. Tapi ada yang nanya, ada infak itu yang sifatnya wajib. Tegai, Ustaz? Nafkah, menafkahi istri. Itu wajib itu. Nafkah dari kata infak. Jaji, jadi sekkeri beneta. Kewajibannya tu. Walaupun sukarela, Pak, engka metto tu tau, Pak, nasekkeri benena. Jaji iyaro kasi benena makojo. Pak, de' dingka diarengi anu, de' dingka dinafkahi. Jadi ada tu infak yang sifatnya wajib, ya nahi. Ada infak yang sifatnya sunnah. Ah, ini lebih tinggi anunya, pahalanya 700 kali lipat dibanding dengan zakat. Yakko sekke'e, tau anu anessana yatu dipassu, tapi kalau infak elo-elota. Ah, sama seperti ini. Ko engka labe ko he, celengang, infak yaro. Anja diasengngi anu, oto-oto labe. Infak yaro. Tapi dengan ikhlas. Ikhlas paki passui. Pak, engka to tu tau elo riaseng. Keda iya ikhlas ka mappassu doi 100, tania ikhlas ya tu, pa nappitang. Itu infak. Jadi, ini saya kembali ini, jadi ada namanya zakat jasadiah mal. Apa, jasadiah fisik. Ada yang namanya zakat mal, harta. Saya kembali ke persoalan, apa, persoalan haji dan umroh. Makanya makkeda itu wa atimmul hajja wal umrata. Ayat yang terakhir turun itu di Arafah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Hari ini aku sempurnakan agamamu. Magi de' namakkeda, iya, yakko haji de' namakkeda, wa tukmilul hajja. Makkeda wa atimmu. Jadi kalau persoalan ibadah, pakai itu kamila, akmala, kamula, sempurnakan. Jadi kalau dia berbicara agama, berbicara tentang ibadah, dia pakai akmala, kamula, sempurnakan. Jadi tamma yatimmu tamam, itu sempurna artinya. Jadi akmala yukmilu kamal, juga sempurna. Tapi ku maccarita ibadah, kamal napau. Nah, jadi sempurna niatu agamamu, de'na nawedding tambah-tambah. Pada yaro sahada'e, sempurnami. De'na nawedding makkeda tauwe, "Asyhadu alla ilaha illallah wa anna musaddiq." Ku engka tu tau mantaji nabi. Engka tu biasa tau, anu, musaddiq iga tu ro asenna ro. Pemain batu pintong. Mantaji nabi. De'na nawedding, sudah sempurnami itu. Sumpajang sudah sempurnani. De'na nawedding makkeda magina de'na wedding, magi de' ditambah iyaro rakaat subue empat rakaat. De'na, sudah sempurnami. De'to nawedding makkeda, "Oh Puang, liwe ega dosaku, jadi utambai rakaatna sumpajang subuhku eppa." De'na wedding, sudah sempurna. De'na wedding. Sudah sempurna, tapi ketika haji, de'na makkeda kamula, makkeda tamma. Ini maksudnya di sini tamma, artinya kepengen lagi. Iyanatu jadi kalau ke dibicara tamma, selalu ingin menambah. Makanya iyatu tau ko lokkai umrah, lokkai haji, sempurnakan, nakko lisui paimeng dipauasi keda, "Elo mupa ko lokka haji." Bang, iga tea, karena selalu ingin ditambah. Jadi nikmat yang diberikan kepada kita, iyanaro koda wa atim, apa, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati." Kutambahkan nikmatmu. Berarti kita ini kalau berangkat pergi haji, berangkat pergi umrah, de' gaga ditanai, Pak, makkeda, "Toba no lokka umrah," de' gaga. Pasti ingin selalu mau ke sana. Itu. Apalagi itulah sebabnya, Pak, ya, di yang kita ini, dianukan, dianjurkan itu apa, karena ada memang momen-momen tertentu de' nawedding riulang. Kalau lokkaki haji, kepengenki duduk di Arafah, iyaro wukuf. Seandainya iyatu umrah, Pak, sininna najamae umrae, najama tomma hajjie. Tapi engka najama hajjie, de' najamai umrae. Keda aga iyaro, Ustaz? Wukuf. Iyaro. Mabit di Musdalifah, bermalam di Mina. Tapi tempatnya wukuf, tempatnya mabit, nalokkai tomma umrae. Lokka tommaki di Jabal, di Arafah. Pergajiki di situ di Jabal Rahmah. Tapi de' diwukkufu idi umrae. Wedding tommaki wukkufu koro. Tapi makkeda arae sinting iyare ro. Pak, tania wettunna. Itu. Lokka tommaki mabit di Musdalifah, lokka toni. Tapi makkeda magiro, tegiro malapahang. Iyatu nadiobbi tauwe haji, Pak, lokkai wukkufu di Padang Arafah 9 Zulhijjah di bulan haji. Iyanatu nadiobbi haji. Jadi ko lokkaki umrah, Sisetta lisu eloki diboddi haji, wah, salah itu. Uleng siaga dilokka, ko uleng Raja. Ko elokko diobbi Raja, jaji. Diobbi Raja no, pa uleng Raja mulokka. Iyatu na diobbi haji tauwe, pa engka lokkai di uleng haji, wukuf 9 Zulhijjah di bulan haji. Nah, itu ada momen-momen tersendiri, Pak. Kita kepengen bukan main. Itu orangnya wukuf di Padang Arafah secara hakikat, secara syariat dan hakikat, de' dipassuki dari Padang Arafah sebelum diaddampengang maneng sininna dosata. Jangankan itu, kita yang wukuf di Padang Arafah dan millau doang, sempatki sebut namanya, bilang, "Ya Allah, ampuni dosanya sahabatku." Iyanu, walaupun orang itu ada di Indonesia, dihapus dosanya itu gara-gara kehadiran kita di Padang Arafah. Ini yang harus dibangun. Iyena natajeng tauwe. De' napassuki dari Padang Arafah sebelum diaddampengang maneng sininna dosata. Inilah yang harus ada momen-momen tersendiri. Enak duduk di Padang Arafah, ada keindahan, kebahagiaan tersendiri di saat kita bermalam di Musdalifah, berangkat di Mina, pergi melontar, padahal sessana ro, Pak. Berjalan kita kadang 7 kilo, tapi nikmat. Jangankan itu, Pak, gabungan sumpajang bawang, nasiaga appalanna. Na iye sumpajang dengan haji, proses haji digabung. Iyanatu namekkeda, "Al-hajjul mabrur laisa lahul jaza illal jannah." Haji yang mabrur itu, haji yang diterima, tiada lain balasannya adalah surga. Maga diaseng mabrur? Itu mabrur itu artinya berjanji menepati janji. Jadi iyaro lokkai umrah, lokkai haji, apa yang pernah diucapkan di saat berada di sana, tawafki di olona Ka'bae, tawaf di olona Ka'bae, makkeda, "Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa wafaan bi ahdika." Eh Puang, kita berjanji itu sama Tuhan di depan Ka'bah. Appanna mutepati aro jancimmu, itumi yang dikatakan haji mabrur. Tapi ko musalai jancimmu purai mupau ri Mekkah, tidak mabrur. Tania mabrur. Jadi itumi sebabnya, Pak, ada itu proses, jano makkeda, itu pergi haji ada masa waktunya tertentu, caranya tertentu. Waktunya itu persiapkan memang mi dari sekarang. Di situ ada namanya manasik. Nah, apa dikerja selama di sana, pulangki di sana, apa hasilnya? Nah, iyatu diaseng haji. Sekarang kan, jadi di sini perlunya manasik. Manasik haji namanya, pelajari itu. Iyaro tomatoatta romai riolo, Pak, natanai mettoki, keda aga sitongeng-tongenna mulokka haji. Aga musappa. Iyaro. Nah, ini anunya, peranannya di sini manasik. Perlunya manasik, sebab ini tadi makkukue, Pak, banyak viral-viral itu sekarang. Ada lagi, kita ini orang Pangkep. Orang Pangkep karena ada lagi kejadian di atas. De'pa nangka terjadi, ya, orang pangkaukenna situ Pangkajene. De'pa gaga engka lokka goncing iyaro Baitollae, kiswae, sangadinna tau Pangkajene. Engka siai pelecehangnge. Pangkajene si. Ya Allah, ini perlu banyak, jadi sebelum berangkat perlu manasik, manasiknya permantap itu apa sitongeng-tongenna mulokka haji. Bagaimana, apa maksudmu, apa tujuanmu? Karena tiada lain, karena ini yang kita raih ini, hajjul mabrur, laisa lahul jaza illal jannah. Ya Allah, mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini, insya Allah, diberikan ki kesempatan, diberikan ki kekuatan, ada uangta, sehat tubuhta, ya, sehat tubuhta, hatita selalu di sana. Mudah-mudahan kita bisa tonji melihat Ka'bah sebelum lisuki ri pammaseta. Ya Allah, iyana dillau ri munrinna sumpajatta. Allahumma rzuqna bi ziyaratil Ka'batil musarrafah. wal Madinatil Munawwarah birahmatika ya arhamar rahimin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.